fat man wey be dey come, dey look Marvin as see am go. Yeah. Because na two doctors be dey come now. That time for GBC dey. That one touch we. Yeah. That time, I mean that time. You say be do am. I don hear say na you and dem be dey. So na you and dem dey wey na you dey ever transact una thing for outside country. Say when Opiti do something, he dey contact na you and he dey send am for outside. That time. Yes. That boy dey do na hide. I no know that one. He hide that one. Okay. But that juju dey so e be like this jacket so. They put that thing so for inside so, sew am. E two head comot so. Dey for here. Then sew some again for inside here. Sew some two again. E small no get am. Na only you get am. That two, that ngumba e no dey for e small own. Okay, na you get that ngumba you want. Na you get that ngumba. Wey na ngumba wey you say don report for diaspora say general don go take ngumba for palace, come keep am for barrack. Okay, then with some medicine, with something again wey na ngongo, whether the man, the doctor give am say if you wan comot go, the thing be like Nyamutunga. The head dey open now. That you be when that day wey come. Una be see am for each other. See wey if you dey come so, see people dem so for here now. You see Ekelebe dem. Just he talk for the thing say I no wan say if na say you wan shoot or you wan do some art or you just if na say that motor dey come, say just talk for that thing, pray for this say you no wan say make that motor waka, talk for that thing, lock am, cover am. Yes, na the thing that we dey with that two juju wey na danger. Dango tungumba. Day wey we go brigade, wey we wan go brigade. Na we and dem be go for buy groundnut, we and e small with the, dey forget whether e be na alarm. Go for buy groundnut. I tell that e small. Money wey I send am for Agia no. Yeah. 700,000 Agia no. Yes. Buy groundnut no. Na who give the money? Give no money. Na who give the money for go buy the groundnut? That way boss dey give money, I dey see am. Boss na who? General CY? General CY. That one, if before give someone say one carton no, 900. No, na 500,000. After again, he still go again go buy some. E be na nine pack, 10 package 00, that red red one. He give we that money, we go. Na we and dem be go, dey go for buy the groundnut. He say make we stand na for ground. Make that people dey come. You see no? We stand for ground. That people dey come for there. One shit up. He say make we no still go. Stand for there. Only stand for there. He be give me there and he give me na 500,000. I hold am for my bag. One thing na Tony. Yeah, no sorrow. Some people dem, some soldier dem. Tony, yeah, who? Tony, yeah, no sorrow. That commander for Bamali. Yes. Spoiler. Spoiler. Because I be see with that boss he buy. You say Tony, yeah, who? Tony, yeah, spoiler, yeah, who? Spoiler, yeah, some soldier dem. No sorrow, spoiler. All them. Counter. Na no sorrow. No. That day no sorrow no be dey. Like be na spoiler. With Tony, with some other soldier wey na new new fellow, I no ever know, but I know say na Tony group dem wey he and dem dey for that side. Okay, when I go for buy groundnut, go for buy that 500,000 wey General give am. Yes. Go for buy groundnut, na he be give me the money, I hold am. We cancel, he move the, he before give na half carton 9 grain. Then we turn back. I tell you say, after how we talk, I don talk for that one for you. Say, ah, you dey give all the money. Buy half carton 9 grain. Well, no, you dey give all the money for the man, the 500,000 wey we can for buy one carton groundnut. He say no, he go bring am. After again, he send we. We are only we and that is small. The next day, day job break, so he send me, we and that is small now. Yes. This same we and that is small, we go again collect again 25 packet.